21-мӗш ӗмӗртен 19-мӗшне вырӑс поэчӗ Александр Пушкин хальхи вӑхӑтра пурӑннӑ пулсан хӑйне мӗнлерех туятчӗ-ши? Чӑваш Ене тепӗр хут килетчӗ-ши? Ҫакна пӗлес тӗллевпе республикӑри блогерсем Пушкин йӗрӗпе Чӑваш Ен тӑрӑх экспедици йӗркеленӗ. Ҫул маршручӗ тӗп хулари Анне монуменчӗ патӗнчен пуҫланчӗ. 1833 ҫулта Александр Пушкин Пугачев пӑлхавӗ ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес тӗллевпе Чӑваш ҫӗрне килнӗ. Александр Сергеевич чылай тӑрӑхра пулнӑ, чӑваш туйне ҫитсе курнӑ, апат-ҫимӗҫне тутанса пӑхнӑ. Ҫак пулӑма уҫӑмлатас тесе Андрей Федоров блогер ятарлӑ экспедици йӗркелеме шут тытнӑ. Ҫулҫӳревҫӗсем поэт чарнӑ вырӑнсене ҫитсе курасшӑн. Шупашкартан блогерсем Кӳкеҫе, Бичурин музейне ҫул тытаҫҫӗ. Пушкин пултаруллӑ тӗпчевҫӗпе туслӑ пулнӑ. 5 кунта тӗпчевҫӗсем вырӑс классикӗн йӗрӗпе республикипех ҫаврӑнса тухма тӗллев лартнӑ. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Тӗрлемес станцине, Канаш, Патӑрьел, Улатӑр, Етӗрне. Маршрутра 1000 ытла ҫухрӑм. Хамӑр ентешсемпе пӗрлех Чулхулапа Мускавран килнӗ блогерсем те экспедицие тухрӗҫ. Кашни ял-хулара вӗсем фото, видео ӳкерсе интернета «Пушкин в Чувашии» хэштегпа хыпарсемпе Канаш сӑнӳ ҫырса кӑларӗҫ. Ҫулҫӳрев вӗҫӗнче вара блогерсем республикӑра канас текенсем валли Пушкин йӗрӗпе ҫыхӑннӑ ятарлӑ карттӑ туса парасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.